Hallelujah. Amen. God is good all the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzing a tlang thiang ah mipum in online in hla thiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa u le nau chungtel nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zarkhat chung kan rianṭuannak, kan sianginn kainak, kan cawlcanghnak kip ah Bawipa nih a kan umpi i kanmah thazaang si loin kan cawnnak, kan fimnak, kan thiamnak, kan zeihmanh si loin Bawipa nih a zaangfahnak in a kan domhtlaih i ngeihchia chawva fimthiamnak thazaang zong in cawk khawh si lomi, thlen khawh zong si lomi damnak, cawlcang khawhnak, amah thangṭhatnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Khrihfabu hi Bawipa nih a zohkhenh i a ven i thluachuah a pekmi a si bantukin Khrihfabu chungah minung pakhat cawlcanghnak lawng si loin kan dihlak in kan cawlcangh hnu ah board le ministry vialte nih nanmah le nan dirhmun cio in nan cawl nan cang i chungtel vialte nih kanmah le kan rian cio in kan dirhmun cio in kan cawlcang i Khrihfabu kan dirkamh i Pathian ram a rian chungah lungrual tein kan umnak ah nihin ni tiang Bawipa nih a kan umpi kan i lawm tuk hringhran. Atu hi kan pastor chungin kan executive pastor Reverend Ngun Kham khual a tlawng. Omaha lei ah kan fapa Pastor Hla Aung ordination peknak ah CBC USA nih an thlah i kan sinah aa tel lo ti kha kun chim ta duh i thong kun than ta duh hna. Cun hmaizarh zong khi kan pastor te pahnih Georgia lei ah ummi kan Khrihfabu an tlawng hna lai. Cun hmaizarh ṭhiamṭhiam ah khin cun nubu training um cang lai ti ko. Nubu training um cang lai. Nubu training um ca hin nubu vialte nih hin nutung vialte nih hin keimah ca a si ti hi nan rak ruah lo ahcun Khrihfabu chungah nubu rianṭuantu fialmi minung pakua hra te kha anmah ca lawng phun ah ruah si ahcun tlamtling lai lo i ZBC nutung vialte nih kanmah caah keimah caah an tuahmi si ti lungput ngei in zaangfahnak tein ZBC nutung vialte kha hi training ah hin cun tling tein rak i thawh hram u ti kha sawm kan in duh ko hna. Training ah hin kan Khrihfabu hi training paohpaoh ah hin kan derthawm taktak. Pa bu training kan tuah zongah, nu bu training tuah si zongah, zei bantuk training paohpaoh hi cawnnak paohpaoh hi lungretheih khi kan si. Kan derthawm tuk. Cawnnak ah hin hmai kan fong lo. Cawnnak ah hin kan i hnek lo. Cawnnak paohpaoh hi a ṭhatnak lawngte si i a miaknak lawngte si i zaangfahnak tein hi nubu training ah hin cun nan fale zong kha zohkhenhtu fale zohkhenh ding a ngeimi vialte zong kha kan pale vialte nih zohkhenh piak hram usih law kan nule vialte cu a si khawh chung i rian a ṭuanmi zong rak off cio law tel khawh rak i zuam cio hram u ti kha fakpi in sawm le nawl kan in duh hna. Cawnpiaktu hi kanmah kan fanu lila kha si lai ca khan lungtho thanuam tein thazaang peknak he zeidah a kan cawnpiak lai ti kha i ngaih taktak bu in tling tein nan chuah dingah kan in sawm hna. High school ministry, sorry, high school kan fale CE camp October thla i an tuah dingmi a kha deadline an tuahmi kha a di cang le di cang lo ka thei lo i nihin maw nihin last day te oh nan fale nihin hi registration nan tuah piak na lo ahcun thaizing in cun e siat pa zangfahnak tein kan tuah man ti lo i kan fa hi rak kaiter hram ko law ti kha um ti hlah seh. Nihin hi a caan a si ko i cucaah nihin na tuah lo ahcun na fale kha camp ah kalter na duh hna lo caah a si ko lai. Cucaah cun an tuah cang le tuah cang lo kha vun check u law nan fale nih an tuah rih lo sual ahcun nanmah hrimhrim nih rak tuah piak u. Sia Alan Za Thang nih cun nizan kha ka hal i ka fa zeitluk han si cang ka ti zaleng kan si cang ti kai u tuah u a biapi tukmi si ti kha chim nawl ka duh i cu ca zong ahcun thla campiak chih u si ti kha chim ka duh i kan fale camp an tuah tikah khin cikcin thlacam kan tuah ṭhan rih lai. ZBC hero vialte cu ahcun nan rak tho cio lai ti zong kha thlacamnak nih rian tlam a tlinter ti zong kha kan theihmi kan theih ciami ah khan hun chim ṭhan ta duhmi a si. U le nau hna, tuzing ah thinlung thar, ruahnak thar, thazaang thar he a tlang thiang ah kan rat bantukin u le nau hna, Tuzing ah zei biatak dah ka theih lai, zeidah ka ei khawh lai ti tu kha zaangfahnak tein kan thinlung kha concentration tuah usih law, focus ko usih law, i biatak hna usih law, thlarau tirawl ei hram hna usih. Tuchun i kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nunnak le damnak a kan zaangfah lawng si loin amah thangṭhat kho ding caan ṭha kan serpiak caah a min thangṭhat in um ko seh. Kan caan ah kan lut colh hna lai. A donghnak hla number kha 35 si loin 387 kan rak i hrawm te lai. Pumkawhnak caah Baibal kaa thimmi ka vun rel ta lai. Atu cu Bawipa kha kan naih ah a um caah amah lei ah cun i mer u law amah sinah cun thla cam u. Miṭhalo nih an zulhmi an lam kha hlaw hna seh law an ruahning kha thleng hna seh. Bawipa kan Pathian lei ah cun i mer hna seh. Amah cu mi zaangfah a thiam i khulrang in mi a ngaithiam khotu a si. Thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan biakmi kan Pathian a bik ah na cungah kan i lawm. Maw kan Pathian damnak na kan zaangfah lawng si loin nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha na kan serpiakmi cungah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzing caan i nangmah sinin kan raithawi laimi vialte hi Bawipa kan caah sunparnak si lo nangmah ca tu sunparnak si hram selaw Bawipa tu zing caan i na thawngṭha kan chim na thawngṭha kan theih laimi vialte zong hi Bawipa kan nunnak ah sullam a ngei i Bawipa nangmah thangṭhat duhnak thinlung kan ngei khawh i hmailei ah nunnak damnak kan petu si taktak tiah nangmah zumnak lei a kar a kan a hlanpitu na fale kan sinak lai. Tuzing i thawngṭha kan theimi Bawipa nangmah kan in sawm. Kan ca a ṭha bik in nangmah nih thlua kan chuah ko sawh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. caan ngeitu kha kanmah le kan can ning tein thawk khawh kan i zuam lai ti Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Hmasa bik ah caṭha kan pe ding Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein dirṭi ding in Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Ka Sining tein na kan bia, tlinglawng le sambau. Vancung khua i um kan Pa. Seh. Mi kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian sinah thlacam hna u sih. Dawtnak kan Pathian, kannih kan Pa, nihin ni ceu dawh zong dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin nangmah thangṭhatnak hmun ah hi bantukin kan chuah kho hi Bawipa kanmah thil ti khonak pakhat hmanh aa tel lo. Nangmah na vel na ṭhatnak lawng lawng in si ti kan thei caah na cungah kan lung aa lawm, na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian, nifa kan nunnak ah thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin kanmah le sining tein le kanmah le si khawh tawk tein tlamtling lo ngai in kan ra chuahpimi na chawva hna hi nangmah nih na ram kaunak caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Na sinah thluachuah relzia kan thiam lomi zong Bawipa nangmah nih rak kan ngaithiam ko. Nifa kan nunnak ah tufornak phunphun harnak phunphun chungah um ko hmanh nih sulaw maw Bawipa nangmah cu kan teinak ṭhabik na si zungzal i maw Bawipa na fale nih na thluachuahnak hi a relzia kan thiam chin lengmang nakhnga nangmah cu kan caah lamhruaitu ṭhabik fimchimtu le bawnchantu na si zungzal hram ko tiah kan nunnak ka zeizong vialte na sinah pek ṭhan buin a kan khamtu na Fapa Jesuh Khrih min na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Na. Okay, kan i ready ahcun pathlam atu kan rel dingmi cu pathlam a ngan 33 a hme pakhat in 16 tiang sila. Kan i ready ahcun Cun sahrang pakhat rili chungin a hung chuah ka ka hmuh. Ki paruk le lu pasarih a ngei. A ki chungah cun bawiluchin pakhat cio an um i a lu chungah cun Pathian thangchiatnak min pakhat cio an i ṭial. Ka hmuhmi sahrang cu a hmui ah pawlai a lo. A ke cu vom ke bantuk a si. A kaa cu chandeih kaa bantuk a si. Limkeng nih khan sahrang cu ṭhawnnak le a bawi ṭhutdan le a nawlngeihnak a kau ngaingaimi kha a pek. Sahrang cu pakhat cu voikhat cu rak thah hna sehlaw a lo. Sihmanhsehlaw cu tipi awk tlak hma cu a dam cang. Vawleicung mi vialte cu an khua a har i sahrang cu an zulh. Limkeng nih khan nawlngeihnak cu sahrang kha a pek caah mi vialte nih limkeng cu an biak. Sahrang zong cu an biak i sahrang bantuk khi ahodah a um hnga? Aho nih dah an doh khawh lai an ti. Sahrang cu a ṭhalo tuk hringhran ti kha awk a si. Thla 22 chung nawlngeihnak ngei awn a si. Pathian le Pathian min le Pathian a umnak hmun vancungmi ummi vialte kha a paw a pam hna. Pathian mi kha an doh awk le tei awkah awn a si i phunkip, ramkip, holh kip le mingkip cungah nawlngeihnak nawl pek a si. Vawlei cung i a ummi vialte hna nih amah cu an biak lai. Sihmanhsehlaw vawlei ser hlan in nunnak cawk chung i a min ṭial a simi hna nih cun an bia lai lo. Cun nunnak cawk chung cemmi tuufa kha a si. Cucaah cun teinak hna nan ngeih ahcun tei ko u. Tlaih awk a simi cu tlaih hringhran ko lai. Vailam in thah awk a simi cu vailam in thah hrim hrimhrim ko lai. Hi ah hin Pathian mi hna nih an kawlnak a ngei le zumhawktlak a si kha an langhter awk a hau, a ti. Cu sahrang a dang pakhat vawlei cung i a hung chuah kha ka hmuh. Tuufa khi bantuk ki pahnih a ngei i limkeng bantukin bia a chim. Sahrang pakhatnak nih a ngeihmi nawlngeihnak kaupi kha amah hmai hrimhrim ah cun a hmaan. Thihpi awk tlak a simi hma a ing i a dam ṭhanmi sahrang pakhatnak kha nan biak hrimhrim lai tiah vawlei le a chung i a ummi vialte cu an hnek hna. Sahrang pahnihnak nih cun khuaruahhar nganpipi kha a tuah hna. Mi vialte mithmuh ah vancung in mei kha vawlei ah an thlakter. Cun vawlei cung i khua a sami vialte cu khuaruahhar a tuahmi khan an hleng hna. Cun khuaruahharnak cu sahrang pakhatnak hmaika i a tuahmi mawhpiak a simi khuaruahharnak kha a si. Vailam in thuhruhnak an si nain a nungmi sahrang upatnak caah khan milian pakhat nan ser lai, tiah vawlei chungmi vialte kha sahrang nih cun a ti hna. Sahrang pakhatnak milian chungah khan sahrang pahnihnak cu nunnak thaw umnak nawl pek a si i cucaah milian cu a holh kho i amah a bia lomi cu a thah hna. Sahrang nih cun mi vialte si hna seh, a ngan si hna seh, a rum si hna seh, sifak si hna seh, sal si hna seh, a luatmi si hna seh, an dihlak in an orhlei kut asiloah an cal ah melchumnak hramhram in a ngeiter hna. Cun melchumnak a ngei lo ahcun aho nih thil kha a cawk zongah a cawk kho lo i a zuar zong an zuar kho lo. Cu melchumnak cu sahrang min asiloah sahrang min ca in a hmanmi nambar kha a si. Hika ah hin fimnak hman a hau. A fimmi paoh nih cun sahrang nambar cu an tuah khawh ko lai, zeicahtiah cu nambar pakhat min ca in a hmaanmi a si. Cu nambar cu 66 a si. Thiang kan relmi cungah Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Thlacam usih. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun Khrihfabu na kan zangfah i hi bantukin na kehram a rat in na bia le na hla le thlacamnak le chawva in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm. Kan phut ca le kan tawk ca si loin Bawipa na kan dawtnak a ngan tuk ruangah a si. Maw kan Pathian Bawipa, pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak le Bawipa kan sualpalhnak vialte zong na kan ngaihthiam lawng si loin kan phut kan tawk loin Bawipa na kan umpi i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan in thangṭhat. Khrihfabu na ke hram ah kan ra. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah na hmaika ah hi na tlang thiang ah a chuak kho lomi kan unau tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa, cancer in aa thlop cuahmahmi le a dangdang damlonak in inn ah siizung ah aa thlopmi kan unau zeimawzat an um. Maw kan Pathian Bawipa, an min kan chim khawh hna lo hmanh ah Bawipa, nangmah nih Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Tuzing hrimhrim ah hin nangmah sinin a rami daihnak hnangamnak in khahter hram ko hna. Cheukhat cu hnabeidong in ummi zong an um lai i a hrum ai cuahmahmi zong an um ko lai. Maw Bawipa, na kut kan samhpiak law na thil ti khawhnak ṭhawnnak in tongh hram ko hna. Hi an zawtfahnak an in tuarnak chungin Bawipa na aw an theih i na hmai an in hmuh khawh nakhnga nangmah he an i tonnak a si i Bawipa cu bantukin thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, Khrihfabu chungin khual a tlawngmi an khualtlawnnak kip ah nangmah nih umpi hram ko hna. Accident le damlonak zawtfahnak phun zakip chungin him tein chia hna law thluachuahnak tampi he inn an phanh ṭhan cio khawh nakhnga lam hruai hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu chungah na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte ca thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fale vialte elementary in siseh, Bawipa, middle school le high school le college university kaimi vialte nangmah nih Bawipa umpi hram ko hna. An ca chungah Bawipa an thinlung an chia i Cu bantukin Bawipa hngalhnak thiamnak chap chih hna law mifim mithiam tampi an i chuah i doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i ram hruaitu tampi an i chuah i na rianṭuantu evangelist missionary tampi an i chuah khawh nakhnga kan fale vialte an thinlung a bia chim hram ko tiah kan in sawm. Thil ṭhalo an ton tikah Bawipa teinak an hmuh nakhnga hihi kan nun hrawhtu a si. Bawipa nih a duh lo, ka nu le ka pa nih an duh lo ti hi Bawipa fek tein an i tlaih i an hrial khawh nakhnga ding caah Bawipa zaangfah hram ko hna. Nulepa nih Bawipa sianginn an kainak le an vakvainak ah an ṭhutdirnak kip ah zeidah an tuah ti hi kan hmuh hrimhrim hna lo i kan theih hrimhrim hna lo ee. Bawipa kan Pathian, an thinlung ah nangmah nih bia chim law nulepa lawmhtertu Khrihfabu le miphun hmaihngaltertu fanu fapa ah kan serpiak hna law na biatak chungah a ṭhang i nangmah ṭihzahnak chungah an ṭhan khawh nakhnga Bawipa kan fale vialte hi hi nu kum hra kum 20 ah Khrihfabu suttung an si i hruaitu an si khawh nakhnga lam hruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa Khrihfabu na kan pekmi rian kan ti khawh tawk in kan ṭuannak zong ah nihin ni tiang na kan umpi i New Life Ministry kan unau vialte zong nihin ni tiang na umpi hna caah kan i lawm. Bawipa a zohkhenhtu Arung pa le Arung nu zong Bawipa nangmah nih thazaang na pek hna caah kan i lawm. Kan unau vialte zong New Life Ministry camp chungah caan tawite an um chungah hin na bia an relmi na la thiang an sakmi le an thlacamnak aw te hi an nunnak ah Bawipa thlengtu a si i chunglei in an i thleng i an dihlak in teinak nganpi he thluachuahnak nganpi he inn an ṭin cio khawh nakhnga zong lam kan hruai hna law Bawipa hi New Life Ministry in nangmah sunparnak langter chinchin hram ko tiah kan i sawm. ZBC chungtel vialte zong nih Bawipa missionary kan si, evangelist kan si, Pathian rianṭuantu kan si ti hi Bawipa kan Pathian i philh lo tein kanmah le kan pahrang cio in na rian ah aa pumpemi ah kan ser hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, kan ram ca zong ah thla kan cam, kan ram a rauh hlan hrimhrim ah federal democracy ram ah ai thleng khawh nakhnga ram chungmi vialte an hrum ainak le an ṭah hramnak kan theihpiak hram ko. Bawipa ralkap hna zong an lung an ṭhum i mipi kuat ah nawl ngeihnak an pek ṭhan i cuticun kan ram hi dai tein nuam tein khua an sak ṭhan khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Atu ah hin Bawipa ti nih tam tuk a phum hna i khua tam tuk a ningpi in ti nih a vuanh hna i cuticun inn lo ngei lo inn le lo ngei lo in Bawipa harnak chung a ummi minung tam tuk an um. Maw kan Pathian Bawipa, hi chung zong ah hin nangmah sunparnak langter law nangmah khamnak thawngṭha karhter chinchin hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian, America ram ca zong ah thla kan cam. Rauh hlan ah Bawipa November ninga ah President thimnak a si cang lai. Bawipa tlamtling tein President thimnak kan phan i Bawipa America ram a ṭhawntertu le a daihtertu le a ṭhantertu, a himtertu vawleicung ram tampi pumpuluk pi ah daihnak phorh khotu President thim a si khawh nakhnga zong Bawipa kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin na ke hram ah kan ra. Khrihfabu hi na bia in kan cawm law na hla in kan cawm hram ko. Bawipa na biatak in kan cawm hram ko. Peknak nun le thlacamnak nun le thangṭhat nun in kan cawm law cuticun nangmah sunparnak langhter tu kan hmang hram ko tiah kan in sawm. Tu chun ah kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa Jesuh. dam khotu kan thihnak nunnak a si. Nitin kan nunnak ni ah herh dingmi zeizong ngeitu Bawipa ngei hi a si. Bawipa Jesuh Khrih cu na ngei cang maw? Na thlarau na ngam cang maw? Vawlei kan nunnak hi ṭih a nung tuk Bawipa, Bawipa he nun lo ahcun, damnak ṭhawnnak a si, nunnak a si, kan caah Bawipa kan zeizong a si. Bawipa cu kan himnak a si, kan luatnak zong Bawipa kan tlamtlinnak a si. Zawnfah harnak a tam, Bawipa tel lo ahcun ngaihchia lungdong caan a tam. Buainak lungretheih tawn caan ah Bawipa Jesuh lo cun thleng khotu dang an um lo. Bawipa sinah nunnak pummi hna cu a thluachuah in a tuam hna. Bawipa he a nungmi hna cu cunglei lawmhnak an ngei, vawlei hi an tei khawh. Bawipa Jesuh Khrih cu na ngei cang maw? Na thlarau na ngam cang maw? Vawlei kan nunnak hi ṭih a nung tuk hawi Bawipa he nun lo ahcun damnak ṭhawnnak a si, nunnak a si, Bawipa kan zeizong a si. Bawipa cu kan himnak a si, kan luatnak zong Bawipa kan tlamtlinnak a si. Fimnak, thiamnak, rumnak, Thiang Thlarau tel lo cu thil ti khawhnak an ngei lo. Zeizong a sertu le ngeitu Bawipa he nun ahcun thil ti khawh ṭhawnnak kan ngei. Bawipa chung nun ahcun lawmhnak a tling. Vawlei kan nun nih hmanseh, van ah Bawipa remmi inn ah amah zummi hna cu zungzal in kan leng lai. Bawipa Jesuh Khrih cu na ngei cang maw? Na thlarau na ngam cang maw? Vawlei kan nunnak hi ṭih a nung tuk hawi dawh, Bawipa he nun lo ahcun damnak ṭhawnnak a si, nunnak a si, Bawipa kan zeizong a si. Bawipa cu kan himnak a si, kan luatnak zong Bawipa kan tlamtlinnak a si. Nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kan tlaih hna. Tuchun hi kan tonmi a dang cio lai. Kan herhmi a dang cio lai. Zeicahtiah cun minung hi kan i khat cio lo i kan tuarmi a dang cio lai. Sihmanhsehlaw mah vialte a kan tuarpi khomi le kan sining vialte ah tlang a kan tlakpiak khomi Khrih kan neih ko caah khan zeitik hmanh ah lungdong va lo tein Bawipa le tu hi thazaang thar lak ṭha lengmang dingah kan nunnak hi Baibal caah thalam bantuk bi ṭha lengmang dingah hin hmasa bik ah nawl kan duh hna. Caan ṭha hi a ra peng lo, a ra peng hrim lo. Ngaichihnak nih hin minung hi a kan zul lengmang. Mifim nan timi cu vawlei cungah ngaichih a tlawm bikmi hi cahman zia a thiam in si ti si. Cucaah unau hna tuchun ni tiang zong kan Khrihfabu hi chungtel ning tein chungtel tling sinak caah thlacamnak in pekchanhnak in lawmhnak in thangṭhatnak in aa pumpemi nan ruangah chun ni tiang hi Bawipa nih kan pemi a si. Culawng si lo i hleice in Khrihfabu ta thla cammi, puma hremmi, thluachuah kan hal piakmi nan um ca dakaw mual kan pho lo cu. Khrihfabu ah hin a kut ke kan si dih i kanmah le kan ṭuan awk cio rian kha kan ṭuan ko si ahcun innchungkhar ah pumpak nun ah hin a Bible ning tein kan kal peng ko si ahcun lungretheihnak vansannak in kan luat deuh hrim lai ti kha vun chim ka duh fawn. Kan blueprint kha zoh law tukum hi hi three kan ti lengmang. Zeiti cu P3 cu run chim ta u. De nri first is first kali first. Number one P3 zeiti si. Tu hi hi thlakua kan chim cang ti. Thlakua kan chim cang i P3 kan thei maw? Ka le se. Ha? Kale kale te. Ze ze. Nan fiang cang maw? Tukum kan tlangtar cu praise a tam kho cu ka thangthat lai. Bawipa hin na thangthat i poah hin na cungah hin a tlung ve khua a tlung lai. Thangthat paoh ka praise kan praise. Thangthat lengmang ko. Vuivai hlah. Thangthat ko. Vuivai hlah. Thangthat ko. Vuivai hlah. Aleta. Ka leng cu pray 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 sing ti ko. Pray pray pray. Hi kan chim hi fiang cu hi. Praise, pray, preach. Kha. Ka P3 e ka ti kho. Oh. Cucaah cun praise, praise life na nei hau cu. Thangthat nun na nei hrim hau. Cu bantukin thlacam nun na nei hau. Zei bantuk thiman tong law pray thlacam nun nei lo si ahcun na tei kho lai lo. Na tei kho lai lo. Mah caah cun thangthat a hau, thlacam nun hau, zeidah chap? Eh? Preach! Thawngṭha bia! A bia! A bia nih hin na nunnak ah lam ṭhalo si ahcun kan tlau ṭhiamṭhiam ko lai. Kan tlau ṭhiam lai. Maca a bia nih dakaw lam kan hmuhsak cu. A bia nih dakaw fi kan chim cu. Dan kan apa nih chim han tuk ka ti ah siapa GPS si khi thlarau ka ruah ko te. GPS kha mu. Te te ka tlau zong ah khin na tlau te ka chim than le ma kan mer than ka mer than kir than ka ti GPS thlarau si ko ka ti. Ula nau na ma to de ko na tlau ti ah khin baba rel lo an ke ta than lang ma lai. The right phe dan ka an ka ta than lang ma lai. Cucaah tukum hi thla thum lawng tang cang. Praise, pray, preach. Bawipa tam kho ka thangṭhat lai kan ti. A tam kho chung in thangṭhat lai kan ti. A tam kho chung in thawngṭha ka chim lai kan ti. Nangmah duhnak na hmuh paohpaoh khin na tlau. Nan ruah bal maw? Nangmah duhnak a tling poah ah khin lohram naa thawk. Sabata Pathian bia na duh lomi a tling tikah khin thluachuah naa thawk ve lai. Na tuah pengmi khi tuah peng law zeiti hmanh na ṭhangcho lai lo. Change your comfort zone. Na sining kha na thlen hau cu. Na thlen hau cu. Tuah nau hna kan Khrihfa kan daw tuk hna i chim lo zong ka chim. Chim zong ka chim. Keimah hi or ka si ka ka fiang cu. Kei cu politician ka si lo. Ka fiang keimah cu ka dirhmun hi. Nanmah nan nan fiang lo si ahcun nan hngal lai lo. Na sining hi who you are na thei ho cu. Na thei ti ah khin kan na thei fawn lai. Cun nangmah nangmah kha zeitin si hal tuam hanu. Keimah cu sipatama ka si lo. Ka fiang. Keimah cu capo siatam ka si lo. Ka fiang. Keimah cu nang tama ka si lo. Ka fiang. Then who I am cu ka fiang than ve. Kei cu reformist ka si. Ka fiang. Reformist ka si keimah cu. Constructive ka si ka fiang. Change a tuahmi ka si ka fiang. Na fiang lo si ahcun ti zeihmanh hruai khon hai lo minung hi. Khrihfabu hi na le hmun peng ko lai, na le hmun peng ko lai. Na le hmun ko Kawlram kha hrawh caw. Ma ca tu who we are, who I am, timi fian phawt hi lamkalnak caah hmannak si. Cucaah cun leave behind, leave behind ka ti tikah hin lunau hna, hika hmun ah vawlei cung hi kan kaltak tanak a si lo mu. Vawlei cung he a kan pehtlaihtu thil thlarau lam tel lomi thlacam nu kan tel lomi Bible nu kan tel lomi thil kha kan kaltak tinak a si. I rapture ka chimi rapture si lo rapture ka chimi si lo mu. Bawipa a lawm tel lomi zia za nung kha kaltak ko selaw ti ka chimmi si. Cucaah cu hika hmun ah hin nan hmu kho maw? Let me read please. U le ka nau hna. Khrihfa nunnak ah khin zumhnak hi biapi bik si ko. Kaltak nun a kan neihter tu khi zumhnak si. Hi vawlei cung thil vialte a kan kalter khotu khi zumhnak si. Fimnak si lo, rumnak si lo, zumhnak si. Zeiruangah zumnak in khamh kan si. Zumnak in Pathian lungton a si. Zumnak nih Bawipa a kan nawlpiak. Zumnak nih Bawipa lawmhter. Cucaah zumnak tel loin tuahmi paohpaoh cu sual se tiah Rom 14 23 ah te kha. Zumhnak tel loin tuahmi paohpaoh cu sual seh ti. Example, Bawipa kha zu ka ding cang lai hi thluachuah pe ko, hi zu thaw tuk thluachuah pe ko. Hana cang bal maw? Hi Bawipa khan ni ke cang lai hi o maw ka zing Pathian. Puan zia ke cang lai hi thluachuah pe hram ko mu. Hana cam maw? Na zum maw? O Bawipa hi ka zai cang lai hi mi kong ka chim cang lai hi thla ka cam ta lai na cam maw? Mah ca dakaw Rom 14 23 ahcun zumnak aa tel lomi zei sual se ti cu. Ha. Zei ruangah zumnak lo in hohmanh Bawipa lung tong kho si lo. Unau hna cucaah cun Hebrew hlei kha zoh law zeiruangah dah zeiruangah dah Abraham cu thluachuah hmu ka tar nun pe nei cu Zeiruangah dah ram hna thluachuah hmu ka ton nan nei cu mah vialte khi a si. Hika hmun ah langhter ka duh bikmi cu zumnak loin tuahmi paohpaoh cu sual si ko. Sual si ko. Thlacam lo in rawl ei law sual ṭhiamṭhiam. Ti ruangah Bawipa nih thluachuah pek lai lo cu. Cucaah cun kalnak nun, kaltang nun a kan nehtertu hi zumnak a si ko. Cu zumnak nih cun nun kan chim lengmang i kan rel cang kha. James ni chun hi James hlei in kularu tiang ka chim tuah lai. Kaltak nun, ziaza remnak nun, Bawipa kan a kan nehtertu nun, thlacam nun, Bible a kan nehtertu cu zumhnak si. Theinak ah thluachuah tlung lo. Tuahnak ah chuah cung. Hmuhnak ah hlawhtling a tling lo. Tuahnak ah hlawhtling. Cucaah nau hna zumhnak kan timi cu um lo zongah zum lo si lo. Please projector. Faith is let us see. Faith is not believing in spite of evidence, but obey in spite of consequence of faith cu zumhnak kan timi cu um lo ca zum lo khi si lo. Nan fek ding maw? Zumnak cu hmu caah khin zum si lo. Hmu lo ca zong ah zum si ve lo. Faith is not believing in spite of evidence. A thaw tham lo zong ah khin zum si ko cu. Okay. A bia tam han. A bia hi ngakchia te ka dung le. Pathian na zum maw? Bia na zum? Na hmu maw? Na hmu lo. Cam ko te. Ka kut khuat a si. Ka kut ka lu ta. Ka pum ta. Ka sam ta. Keimah ta. Ka thluak nan hmu maw? Ka thluak. Ka thluak nan hmu maw? He um lo ti. Thank you. Ka thluak nan hmu maw? Nan hmu maw? Um maw? Um ko. Ka si ko cu. Zumnak cu na hmuh lo um ko cu. Mah ca ka dawkaw kha bantuk na hmuh lomi na zumh tikah khan cu zumhnak nih cun lamhro chin lengmang nangmah kha te na si peng ko lai. Minung hi hmuhnak in kal si lo, ruahnak in kal si lo, zumhnak in kal kan si minung hi. Mah ca cu ruahnak in Bible rel hmanh zeiti ma thang na lai lai lo. Fimnak rel hmanh na mi ku lai Bible hi. Fimnak Bible rel hmanh na mi ku to ko lai. Zumhnak rel hmanh na rel lai ah ah na thlah duh te lai lo. Cucaah cun ah Bible ka rel pan ka mi ku timi nan um lai ti dakaw kan phan caah khan tukum hi Mathai kan rel lengmang cang tu kha biathla zeizat hlei thum phan cang kha ina na rel hom lo caah khan e hika tu repet repet ko se mu tiah zahle kan in choi piak hna le tu Mathai pakhat nih kan re cam tu hi biathlam hi tu kan phan cang Mature ka lo ngai biathlam nan rel khan khon nan do cang oh sahrang sahrang ni a tla lai vawlei chu chung rawk rawk lai na mu te khan khon nan do cang cho atu ta biathlam hlei thum kha vawlei than ina Bawi hra vara lu a dang than te lai. Hi ka i na ral mi nakin te i na vara lu law oh ke numbers pruk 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 je si na fiang lai. E u le nau hna cucaah cun zumhnak kan timi cu um lo zongah zum lo kha a si lo i zumhnak kan timi cu zei bantuk thil zong ah khan Nawlngai tein kan zulh lai i zei bantuk thil tlung ko seh kan in chiat nang seh kan in chih lai ti nak si. Minung hi thimnak dong na nei. Na tuah ciami a phi khi na thim kho ti lo. Nan tla kho ding maw? Minung hi thimnak dong na nei ko cu. Na thim cangmi chungin a chuakmi khi na thim kho ti lo. Nin hau ko cang cu. Nin hau cang. Kha kha philosophy nih an an chim pengmi si i Hebrew 12 hlekha vialte kan zoh tikah khin zumnak caah Hannah in tuahmi lawng te an si. Zaangfahnak tein atu zan ah Hebrew hlekha kha vre voi nga te mu voi nga te vre than u law Ka chim than ah khin nan lung nan lung a pem chin lengmang lai. I Hebrew hle hlekha dah zeitluk in dah Pathian fa hna khi khuansak. I tuchun ah hin zumhnak pathum te chim ka duh. Zumhnak pathum te chim ka duh. Zumhnak pathum cu zumhnak hi mu zumhnak hi panga um ter hlah lo. Pakhat zom lo zumhnak pathum um le cungah hin. Cu zumhnak pathum chim ka duh. Pakhat ah zumhnak a si a thimi zumhnak. A zum ko cu a nung lo a zummi kha. No working. A zum ko. A thi lo, a a nung lo. Cucaah tu ka chim bantukin Zem pahnih hleili hlesarih kha rel u law vun rel thluahmah u law a thimi zumhnak si ma vialte kha Khrihfa hmasa hna zong hi Khrih an rak zum ve ko ee mi kha cu chunai Khrih an rak zum ko natein Pathian a lawmtertu nun si loin legalism kan ti i legalism bak legalism bakin a zum in si. Cucaah cun Pathian zum ko sihmanhsehlaw a zumhnak nih khan khamnak ah lawmhnak ah hnangamnak ah daihnak ah a chuahpitu zumhnak si lo. Mathai pasarih tuantu na zeiti kha Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh nih vancung khua an phanh lai tinak a si lo ti. Chimmi cu a ka zummi paohpaoh nih hin lawmhnak, daihnak, hnangamnak, tennak nu a ngei lai tinak si lo ee tinak si. Vancung khua i ka pa nih tuah hna seh ti duhmi a tuahmi lawng nih vancung khua an phan lai ti. Cucaah tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thim zumhnak si te fiang. A thimi zumhnak cu zeidah na bochan? Bia an na bochan. Bia kha biapi an chiah, tuahnak kha biapi an chia lam lo. Hngalhnak kha an duh, an tuah fawn lo. Theih an duh, an tuah fawn lo. Khakha James pahnih Assyria rel ta usih. Bible nih ti mu. Thei ko, hngal ko, zum ko. Na tuah lo si ahcun a thi ko. A thimi zumnak nih Bawipa lawmhter lo. A thimi zumnak nih khamnak pe lo. A thimi zumnak nih Khrih he hawikom si kho lo. A pe rihmi kha amah a thimi zumnak cu ka lawng an bochan ngaingai ti an ka cu a thlum khawh ning hi. A si ahcun lampi ah tuahnak maw ṭha zumnak khoi ka langhter to lai. Hnipuan le hnipuan ngei lomi lampawng mi an um. Rawl ei lo rawl ei awk ngei lo an um. An va kal. Tlangbawipa nih pa tap e upa nih thluan pe seh lum te um mu pok seh ti cu a lum lai maw a pok khim lai maw a lum lai maw pok khim lai maw kha a lih chim ko lo mei a lih chim cu tlangbawi zong hi lih chim ve cu Pastor thon ka chim ko lai cu sometimes. Not always. Why? Demonstrate tuah ka duh hna cu mu. Mah caah zeitluk hmanh in minung cu eh awhlawpa na hmu na pek lo ah eh na paw khim na ti kho lai maw? Eo na pek lo ti na paw khim kho lai. Khua sik tu puan nei lo eh lum te masal ti Bible tan lum te rum ti a cu mu. An pe maw? Pe hlah. Ya lum kho lai. Unau hna, kan zumhnak hi kan zumhnak cu bia le hla in si loin tuahnak ah langhter awk si timi hi fiang tein hi James pahnih ah fiang tein kan hmuh. I theihnak ah thluachuah um lo e. Theih a ṭha maw? A ṭha ko. Hngalh a ṭha maw? A ṭha ko. Na hngalhmi, na theihmi, na tuah lo si ahcun cu a thimi si ṭhiamṭhiam ko. Luke nih hin fiang khun in a langhter. Luke pahra a hme 25 in 27 ah mu ah khan Jericho in Jerusalem ah mi kal. Bia ko seh. Mizaw pa cu tlangbawi pa nih hmuh ko. Kha tlangbawi pa cu Khrist a zum maw? A zum cu. Tlangbawi pa nih kha an velhmi pa, a zawmi pa kha a zohkhenh maw? Zohkhenh hlah. Levi mi nih hmuh ko ma an hmuh ko, a zohkhenh maw? Zohkhenh lo. Reverend nih hmuh ko cu an daw lo. Training kai dih ko. An lo ma ba kha zohkhenh fan lo. Ordination hmu ciami ta ordination pakhat an ral than. Ordination pakhat an ral than. An zohkhenh maw? Zohkhenh hlei la. Hon zohkhenh. Menau ta Samaria zohkhenh kho. Mah caah cun zumhnak timi cu hi ruangah a thim zumhnak ka timi cu tlangbawi zong hi tampi ko natin vancung khua kan letnak si lo. A zumhnak pe a nung lo cu te. Mah tluk demani ve ko mi hana tong ko mi han kha an hrial cu. Zumhnak tling timi cu hrial si lo pah chih si. Zumhnak zumhnak tling timi cu rachia si lo ngamh a si. Zumhnak cu ngamnak tel lo zumhnak a thi. Ṭuannak tel lo zumhnak a thi. Kaltak nun timi cu kaltak ngam bak hau. Lo le nau hna chun ah hin tlangbawi, pastor, deacon, reverend, ordain vialte zong kha zumhnak kan nei ko ee an rak ti ve ko. But, but, they defend their faith. Cu a zumhnak kha defend an tuah cu. They are not demonstrate their faith cu kha. Defense their faith, but not demonstrate their faith. Mah caah cun kei cu ka zum ko cu a zumnak he defend tuah cu khua langter. Na zumnak cu demonstrate tuah lo si ahcun zum lo khat ko. Ni chun lo nau hna biahal tuah si lo. Ni chun cu hi hi hmang lo hi ka hmang tuah lai mu. Thluak ka hmang tuah lai. Thluak ka hmang tuah lai. Cucaah cun lo nau hna a thimi zumnak cu thluak zumnak a si. Mah le mah i hnemnak a si. Bawipa lamtelmi zumhnak a si lo. Cucaah fiangte ti kha tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thimi si. Faith without work is dead. Kha kha bantuk kha an um bal. Number two, James pahnih thleidan hleikua kan i tuah lai mu. Kha. Khuachia zumhnak, khuavang zumhnak aa ṭial maw? Oh, so, please, rel ta usih. Pathian cu Please, please. Okay. Khuachia nih Pathian zum maw? Zum. Khuavang nih Khrih zum maw? Zum. Ha. Satan nih Pathian zum ah zum. Satan nih Khrih zum ah zum. Khuavang nih thlarau ṭih maw ṭih? Asia cun kan zumhnak hi Satan zumhnak ma si kun lai. Khuachia zumhnak ka si ve ko lai. Khuachia nih Pathian an zum ve ko caah a ther an ther ti. Khuai kanmah kan ther bal ṭung lo. Pathian na zum na ther bal maw? Nan ther lo khon nan i uah kho ni le hi. Nan i porhlaw kho nan mi kau hrei ru te nan um cio hi. Bawipa sinah ṭin um maw um lo kha. Kan nu le kan pa phun chim tan kha zartani ah khan Bawipa a sunparnak hi Bawipa leng an thei u law a thei ka thel ti kha. His glory. His glory cu. Mah caah cun zeiruang ah dah Pathian hi kan bochan lo tiah cun kan ṭih lo. Ka ti peng. Laimi nih hin biakinn cu kan tlaihchan ngai. Kan i pum ngai. Kan thangṭhat ngai. Ca Pathian cu kan ṭih deuh lo ee ka ti peng. Ka ti peng. Nan ṭih tikah kan ṭih ṭhan ka ti ṭhan te lai. Cucaah cun khuachia zong nih Bawipa an zumh. Hika kuar khummi cu mat khuachia nih Jesuh an zum caah Jesuh hmai ah khan thinphang ngai tein um ti. Kha. Nang te thana cam ah khin na thinphang maw? Baba na na thinphang maw? Putput na thinphang maw? Ruah si lo. Kha. Mark pathum hlekhat ah hitin ti. Khuavang ngeimi cu Jesuh an hmuh tikah kha an tlu. Pathian na si an ti. Khuachia nih hin Jesuh Khrih hi biaceih bawi an thei tuk ve cu. Luke 18 sorry pariat sawtu pakhat ah cun ti a donghnak a dong hngal lo khor thukpi chungah kan thlak sawh hlah tiah nawl cu maw Jesuh Khrih kamah khuachia khavang Satan vialte hi dong hngal lo khor chungah hin kan thlak sawh hlah khuavang ngeimi hna nih khan zaangfahnak te vaw chung tu ah khin kan lut te ko mu an nawl ve cu an nawl cu Cu dakaw Khuachia zong nih cun Jesuh Khrih cu an zum ve. Ni chun ah teu le nau hna kan zumnak hi te khuachia zumnak tluk sing maw? Kha pahnihnak ah jadi chim ka duh khuachia zumnak. Kia donghnak zumnak dynamic faith a nungmi zumnak James pahnih pakul kul paruk kan zoh lai mu. A nungmi zumnak cu Pathian lungtomi zumnak si. Lo ṭhan lai. A nungmi zumnak cu Pathian lungtomi zumnak si. Hi vawlei cung fimnak, thiamnak hram a thla lo. Bible bia hram a thla. Nifatin tein Pathian ning Pathian duh ning ka zum maw? Na zum hnu lawng ah nunzia na thiam lai. Nunzia na thiam sa lai lo. Na zum sa lai. Na zum hnu lawng ah khan nunzia an cawnpiak lai. Cucaah cun Bible ning ka zumnak te Bible ning samo te nifatin tein zei ruang ah dah nifatin te Bible rel hau ka zumnak hi a pia sual maw tiah thinphan tu ruangah Bible ning he te ṭha lengmang si. Yero thatha lengmang a hau ni chiar tein ka zumh ning hi Bawipa cohlang hnga maw te check lengmang a hau. Na zumhnak kha Bible ca in na check lengmang a hau. Na zumhnak kha thlacam ning na check lengmang a hau. Na zumhnak kha thlalang ah kan bi bantukin na zumhnak kha Bible relnak le thlacamnak in na check lengmang lai. Ka ṭha lengmang lai. Cu lawng ah khan aw keimah hi a thimi death fame ka nei na fiang lai. Or demonic fame ka nei na fiang lai. Aw anung zumnak ka nei na fiang lai. Na nau hna. Cucaah cun thlacam kha no than ta lai. Thlacam a ṭha maw? Ah, kan cam maw? No. Baibal a ṭha maw? Ah, kan rem maw? A ṭha timi lam hi kan dong tuk. A ṭha timi cu ka duh lo ke cu. A ṭha man duh deuh, a ṭha deuh. Oh. Ke cu ka zer ngai le ti. Don ke me ka fi cu ke ma hi. Ke cu a ṭha mi nak mu a ṭha deuh ka duh. Ke cu ke ma ka se ko, ngan ka thei hna lo mu. A ṭha deuh na hman ka duh mi ka duh mi um than cu. A ṭha bik ka duh ke ma cu. Nani te I don't know you. Ke cu a ṭha ka duh lo, a ṭha deuh ka duh. A ṭha deuh nakin a ṭha bik ka duh fan cu. The best ka duh ke ma cu. The best ka duh lengmang. The best zong ka zuam ve. The best zong si ka zong ka ka zuam ve. Zeruangah duhnak, tuahnak, te lo duh. Sorry. Nungah khi duh lengmang ko le ni ṭhilo san tlai maw? A tlai maw? Ha. Thlacam ṭha ma ṭha tuk ee. Cham cham lo. Baibal ṭha ṭha tuk ee rel lo. Lo nau hna kan kan mah hi hleng hlau si mu. Vawlei cungah ṭihnung bikmi cu mah lam a hleng mi si. Nizan kam ka hleng. Nizan ah conference ko lai mu li ka chim lai mu nizan ah. Nizan ah kan hawipa nih BBC BBC nih thawngtha vun chim cam ka khu khu cam le BBC a dai ti. BBC news kha a dai bak ti. Ka ti ka ti BBC ka ruah tak so. Hule ka an ni ke ni ning ka thei lo. Ning ka thei bak lo. Kan nu nih khan vun hal tu atu chimmi kha a thei ta mong ti. Ka thei lo na ka thei ko ka ti ta cu ka li ve ning cu. Ka thei bak lo cu. Vawlei cung i a that a cu hi cu lung ne the tuk he. Ka thei lo cu thiam tuk am ter cu. Oh mo sual sual sual. Oh sual i. Cu Paul nih keimah hi ee a sual bik ka si ko te bantukin keimah hi ka zaw deuh deuh ka lung a tling lo deuh deuh ka zaw deuh deuh ka lung tling ka lung a tling lo deuh deuh zan cu ka sual bak ko cu ka thei lo mi ka dako a thil ka am ter cu keimah ka ka nge chi ko ning a di cang a di cang unau hna cucaah ka bia tu ko cang seh law Thin ruahnak ruahnak mai nih hin biatak hngah khawh hngah hau. Ruat hna le ruahnak mai nih hin biatak hngah khawh hau. Cu bantuk lungthin nih biatak duh hau. Lungthin le ruahnak hi lam a khat kan ruah. Parang cu salo mai le so te an thlen. Tula mai le ha te an thlen. I kan Lai Bible ca hi tampi tling taktak ve. Sihmanhsehlaw mind, soul, heart, soul timi khi then kan har ngai te. Zeizong ah thikudumi cu ruahnak nih hin biatak hngalh aa zuam awk si. Lungthin nih hin biatak a duh ding si fawn. Tuahnak nih hin hngahmi le duhmi kha an nunter hau ṭhan. Mirang holh cun ti, the mind understand the truth. The heart desire the truth. Ti lai mu, Mirang holh cun mu. So the will duhnak act upon the truth. Ma ka tial ka fa ma ka tial maw? Projector please. Oh, tial ko khi. Ka fa le ma to ma to. English. Nan pom maw? Are you agree? Oh, ka si ko. Mah caah minung hi kan thinlung nih hin biatak a duh awk si. Kan thinlung nih mu. Cu bantukin kan will nih hin cu bata le kha a kal ding si cu. Kha bata kha na tuah hlan phut an nung lai lo cu. Donghnak a chim ka duhmi cu James nih Pathian nih an zumhnak a cohlang lomi vialte minung phun nih chim cang. A donghnak ah mai chim. A numi zumhnak ah a vun chim ciammam i evidence ah a kan hngalhtermi cu Abraham le Rahab kha si. Rahab si. Abraham cu kaltang nun an neih ruang caah Bawipa nih pennak nun ah khan a kalpi. Abraham cu Pathian zummi si. Pathian hawikom si. Abraham caah hin nawlngei nun a neih ruang caah khan atu ka chim kha. Atu ka chim cang kha. Faith is not believing in spite of evidence, but believing and obey in spite of consequences ka ti cang ko. Mah ta zumnak kan timi cu zei bantuk thil ka zul ko seh ka zum ko le ta cu zei bantuk thil ka zum ko seh ka zum ko le ta nak si. I Rahab Pathian zum maw zum hlah Thil kom si maw si hlah. Sihmanhsehlaw Abraham, Abraham cu zumnak kha tuahsernak in a langhter caah Ur khua kha a kaltang, a kaltang ngam caah thluah a pek. A fa Isaac zong zumnak in raithawinak a pek ngam caah thluachuah a hmuh. Abraham cu zumnak le tuahnak in khamh a si kan ti kho, a si lo kan ti kho fawn ma he phun hi kal kho. Hi ruangah Abraham was not saved by faith plus work. Ti Abraham was not saved by faith plus work, but by faith that work ti ke man cun. A nungmi zumnak nih ruangah khan Abraham nih hin thuchang hmunak si. Cucaah cun Abraham kong nakin Rahab kong tam chim ka duh. Rahab kong Joshua pahnih paruk ah ṭha te kan hmuh. Zeitluk in dah zumnak tami hi thiri le nuri um cu zumnak hi. Zumnak si ko. Zumnak cu thiri le nuri bak um. Mah tluk cun risa nei zumnak hi. Rahab nih a theihmi mingiatu hna kha matik mi thu kha a langhter a thuh hna. A thei lawng a thei maw? No, a thei i zei a tuah? A tuah chih. Theihnak ah hlawhtlinnak um maw? Um hlah. Tuahnak a um. Rahab nih Joshua le Pati nih kha mingiatu kha na zumh hna seh, thilawng thei seh, tuah hlah seh law thluachuah tlung lai lo. Amah zong kha a luat lai lo. Cun a theihmi kha a tuah. A tuahmi cu foi maw? Foi nemam hlah ee. Vawlei cungah mi tampi nih an lomi cu sipai si cu. Sipai sungtho hi. Zumnak hi sungtho khat ka ti ma cu. Faith sungtho si ka ti faith hi zumnak hi. Sipai pawl cu ti a phang tuk. Tahchunhnak ah Rahab kha zo lo. Mah vialte Judah mi hna kha a thu hna kha mu. Mah a thumi hna kha Jacob nih then selaw zian tuah lai Rahab kha. Ha? An tha lai kha. Mah tluk tha ding a theih maw? A theih ko cu. Sihmanhsehlaw a tuah maw? A tuah ṭhan cu. Zei ruangah? A zummi cu we will be free. Te ti kha nangmah le innchungkhar cu nan thi lai lo ti si kho kha. Mah ta cu Rahab nunnak ka zawh tikah keimah ka si ka tuah bal lai lo. Ka tuah bal lai lo. Mah cu cu ko zumnak cu ti nung ve cu ka dual hna. I Rahab nih nun thabak in mingia tu cu he thu hna i mingia tu vialte cu a li cang cu mu. Oh an ra ko na tein an kal ṭhan cang ti ve cu kha lo ei an ra ko e hman ko khua nan kal ka the ṭhan lo e va dei u law nan he pham hman ko hna da ko tiah Jericho pawl kha hei chimh hna. Cu tikah a nungmi zumhnak Ram nih a neh tikah khan Jericho khua Jericho Jericho khua rawk lai a ṭih. Minung vialte a ṭih. A pa thi ṭih, a fale thi ṭih vialte ṭih ko. Ka pa caah, ka chungkhar caah risala ko ning lo tiah a thuk ngam ve hna kha. Ma ca na zumhnak hin ter risala ba ve maw tu hi nangmah hi. Na zumhnak nih hin risan la ta kho maw? Zumhnak cu thiri le nuri um ka ti, ka ti cang kha. Cucaah an nunnak thabin sipai a thuh hna. Jericho rawk rap chungkhar vialte an nung. Nunter hna a nungmi zumhnak a nei caah a si. Dawtmi kan dawt tuk hna kan Khrihfabu kan dawt tuk hna le Hawi dang nak zong in fim deuh hna seh. Hawi dang nakin lam deuh hna seh. Hawi dang nakin catang zong in thiam deuh hna seh. Hawi dang nakin rum deuh hna seh. Hawi dang nakin thlacam deuh hna seh. Hawi dang nakin ro deuh hna seh. Hawi dang nakin Baibal theih deuh ti kan duh tuk hna caah khan kan dawt tuk hna. Kan dawt tuk hna. Pakhat lau zong kan siang hna lo keimah cu. Innchungkhar zong boih nan boi ka duh lo. Innchungkhar zong hi innchungkhar cu vancung khua te si. Innchungkhar zong innchungkhar zong ah hin lunglawm te si thei ka duh tuk. Na rianṭuannak zong ah lunglawm kan kan rianṭuannak hlawhtling e thei ka duh tuk. Ka fapa zong kha ṭha tuk cang e thei ka duh tuk. Nan sinin thawngpa tha thei ka duh tuk. Ka fanu kha thla cam tuk ee thei ka duh tuk. Ka fapa kha Baibal rel cang ee thei ka duh tuk. Cu salokin na fale ka nu ka nu na si. Ka pa nih ka nu ve thei ka duh lo. Johan nih ka fale hi biatak chungah an um ti ka theihmi nakin zeihmanh nih a tlawmter lo ti cu. Amen. Ka bu vialte hi biatak chungah an um. Nungak tlangval nih biatak chungah an um. Kan dihlak biatak chungah kan um tiah ka theihmi tluk hin ka nunnak ah kong um lo. Cu tu kan ton ke cu. Nama zong i daw ve u. I daw ve u. Chan hi a tuai tuk hringhran, a tuai tuk hringhran. Nan va le daw u. Na nupi daw u. Na fa daw, na innpa daw hna. Ti ruangah cucu Khrihfa nun a si. Cucaah cun duhnak Zeitluk duhnak nei ko na langhter lo si ahcun a thi ṭhiamṭhiam i zeitluk hmanh na duhnak ah ka zumhnak ngei ko ka langhter lo si ahcun zeihmanh si lo. Phungchimtu pahra hlekha dah ti kha rul cam cu thiam ko hmanh law na cam lo ahcun Ti an cu ṭhiamṭhiam ti cu kha rul cam cu thiam ko hmanh law na cam lo si ahcun an cu ṭhiamṭhiam lai. Cu bantukin thlacam a ṭha the ko na cam lo si ahcun Satan nih an cu ṭhiamṭhiam ko lai. Baibal a ṭha na theih ko na lo si ahcun Satan nih an tukforh ṭhiamṭhiam ko lai. Kha rul camh thiam a ṭha deuh amah camh. Rul camh pinyang hmam a ṭha deuh amah thiter. Mah ca rul cam cu thiang ko hmanh law na cam lo si ahcun a thi ṭhiamṭhiam lai. Pakhat na Timote paruk a hme 21 ah Micheukhat nu micheukhat nih fimnak kan in ti ti. Sihmanhsehlaw zumhnak nei lo ti. Unau hna chun ah hin James nih misual a kan kham kho lomi zumhnak pahnih fiang te kan chim bantukin si a thimi zumhnak khuachia zumhnak Zei bantuk zumhnak dah kan nei? Khamnak nih a chuahpimi lawmhnak, daihnak, lungsi ti umnak a phan lomi zumhnak kan nei sual maw ti hi ka phanmi cu si. Tuahnak zeihmanh a chuahter lomi zumhnak cu a thimi si ko ee ti. Kaltak nun duh ko ṭung i tuah lo a si ahcun zeitihmanh kaltak nun kan i kho lai lo bantukin a ngan pakul ahcun maw mihrut hna ti chih mihrut hna. Mane mihrut hna i ti hna ning law na he ke khut lai ning mu. Oh, tamhan du lo. Pakhat te palmi chemhana he khuaza van tuai ka thang ka check ko lai cu. Ne cu mihrut hna ti hna cu hi an Khrihfabu an va ṭha ve ka ti. Jem pastor ṭuan an ṭha an ṭha tuk ka ti a. Mihrut hna ka van ti hna sala ca na nu a sala na pa ka ti ko lai. Ka si ko cu vawlei cung hi. Mihrut hna ti cu hi tuahnak um lomi zumhnak cu santlai lo nan hngal lo maw? Ke bantuk cu ti mifim hna ka ti lai. Zei bia mifim hna tuahnak aa tel lomi zumhnak cu santlai lo aw. Zei si mifim vialte hna miṭha hna miding hna dingai hna nawngai hna Ha, tuahnak um lomi zumhnak cu a thi. Zumhnak cu tuahsernak in langhter hna usih. Tuchun ah zumhnak pathum ka chim. Zei bantuk zumhnak kan nei timi kha kanmah kanmah hal usih law Thlarau tu nih hin hngalhfiannak kan pe hram ko seh. Amen. Kan zapi kan dir hna lai, Bawipa thangṭhat dingah. Kan. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neihnak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tlangthar mi kan dihlak cungah atu tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.